Tere ilusat hommikut, armas YouTube'i rahvas! Mina ikka aega tulen siia oma nägu näitama ja teiega rääkima. Ja täna on üks nendest päevadest, sellepärast, et täna on jaanipäev. Mul on lihtsalt nii palju põhjuseid, et olla õnnelik. Esiteks see, et see nädal on nagu täiesti poolik töönädal, mis põhimõtteliselt tähendab seda, et on nagu pooleldi puhkus, aga tegelikult ei ole ka. Ehk siis eile kolmapäeval oli poolik tööpäev, kelle kaheni, ma olin kodukontoris ja ma reaalselt tegin väga-väga palju tööd ilma pausideta. Panen teid korraks siia aluse peale, mu käsi nii hullult väriseb. Igal juhul täna on selline nagu puhkuse vibe. Ehk siis täna neljapäev, märkasime 7:30, sest mul oli vaja käia pesus, mul oli vaja pakkida. Ja nüüd me lähme kogutuse jaanipäevale. Mina olen juba 2 nädalat olnud nohus ja köhas, nii et see enam ei nakka, aga see on lihtsalt tüütu. Nii et elame selle üle, lähme koos jaanipäevale, võtan teid kaasa. Ma proovin filmida nii palju kui võimalik. Ehk siis seal ma just väga palju ei räägi, aga lihtsalt näitan teile natuke, et me lähme siis Voorele. Voore on meie koguduses juba uus nagu laagri pidamise koht. Eestis on väga vähe selliseid puhkekeskuseid, kus oleks ruumi 200 inimesele, kus saaks ööbida ja kus oleks juba mõnus lava ala ja eraldi mingisugused majakesed, kus saab lastega tegeleda, kus saab teenistusi pidada, nii et Voore on üks nendest ja sinna me täna lähme ka. Ja kui te mõtlete, miks me nii vara ärkasime, siis kui sa teenid kogutus kaasa, siis lihtsalt on niimoodi, et sa pead minema varem kohale ja sellest ei ole midagi hullu, lihtsalt mõni päev on raske märgata, aga kõik on okei. Miku on see aasta bändis, mina canceldasin enda jaoks ära, ma tõesti ei jaksa olla, mul on väga palju elu muutusi olnud siin viimasel ajal, ehk siis kõik see töökoha vahetus ja noh, ma kogutuses teinin päris mitmes valdkonnas kaasa ka, ehk siis ma tundsin, et mul on vaja väikest sellest pausi või puhkust, kus ma nagu ei pea midagi tegema, aga kuna Miku läheb varem, siis ma lähen ka kaasa, see on bassein ja nagu I kid you not, ma olen nii elevil, nagu nii elevil, et lihtsalt lebutada selle basseinis. Teistel on mingisugune bändiproov, ma lihtsalt chillan, võtan päikest, kuigi eile ma võtsin nii palju päikest, et mul reaalselt põles nagu rindkere ära, käed põlesid ära, et siit võibolla ei ole nagu näha nii väga, aga täiega valus on. Igal mul on vaja hakata sööma, sest kell on juba 8:16 ja me peame startima 8:30. Peab linnast peale võtma ühe türuku, siis me sõidame täiesti teise linna otsa, võtame veel ühe türuku peale või noh, naise. Ja siis tuleme põhimõtteliselt läbi linna tagasi ja lähme Voorele. Nii et näeme teiega siis juba, kui me oleme sõidus. Siis me oleme jõudnud Voorele ja me oleme siin juba pool päeva olnud. Jõudsime siia 9:30 kohale ja ma olin lihtsalt terve appi, miks mu silmaalused nii mustad on. Mul tegelikult ei ole nad nii mustad, ma ei tea, mis nad üks välja näevad. Igal juhul jah, oleme siis Voorel ja siin on väga-väga mõnus ja see jaanilm on nagu idekas. Siuke 21 graadi, isegi soojem natuke. Nii et ma ujusin ja ma päevitasin ja nii ma olen jälle natuke ära põlenud, aga pole hullu midagi. Ja siis ma sain inimestega suhtlemisest natuke patarei tühjaks, nii et ka mul on selliseid laadimishetki vaja. Nii ma tulin natukene tuppa ennast laadima ja TikToki scrollima, nii et nüüd ma olen valmis tagasi seltskonda minema. Ja vahepeal on jõunud siia ka siis bussid Tartust ja Tallinnast, nii et kokku on meid kuskil 100 inimest. Ja meil hakkab 4 programm peale, praegult kell on selline 3:15. Nii et ma liigungi kohe sinna saali poole ja siis teen teile jällegi montaasi, nii et lähme siis siit sujuvalt üle montaasile.
jäin pärast eilset viimast klippi magama, nii et nüüd on kell saamas 9. Me oleme ärkvel ja me lähme hommikust sööma. Väga lühidalt midagi oma haru kohta, et mis on selle haru eesmärk, et teie koguduse pere saaksite ka teada, et millega siis meie harud tegelevad. Ma vahepeal muidugi unustasin ära, et ma vlogin, aga jaanipäev on läbi saanud. Nii et Mikku, kuidas on sinu tunded 1-10, mis hind annad 3D jaanipäevale? Kuna ma jäin ise nokot õhtul, mis ei olnud kõige parem, siis ma annan 9. Muidugi 10, aga ma ise tegin 9 selle. No minu poolt ma annaksin 10, sest esiteks ilm oli täiesti super. Sain passus veeta aega eile hommikul ja üldse selline hästi mõnus soe oli. Ja lõkke oli selline huvitav, aga ikkagi äge. See oli see siia nüüd ossas veel. Märjad need lehed. Okei. Et ma arvan ka, et väga hea korraldus. Ja hea bänd oli ka, Mikku oli ka bändis. Ja ma ei tea, jah, selline nagu mõnus seltskond oli koos ka. Meid oli kuskil 100 ringis ja laps oli suht palju. Nii et lastel oli ka eraldi batuut ja laste tegevused programm. Nii et nüüd me liigume koju, kell on saamas 1 ja me lähme poest läbi, sest me tahame neid mahlapulki osta, sest nii palav on lihtsalt õues. Ja me täna ilmselt väga palju päikse käes ei ole, sest me oleme mõlemad nagu ära põlend. Mikul põles kõht ära eile. Mis see kreemi on? Ma pain tale kreemi ainult siia rinnaku peale, et endale kõhu põle ei panni, et ta sisuliselt põles ära lihtsalt päikse käes. Seega ostame mahlapulki ja siis lähme koju ja siis vaatame, mis me veel täna plaanime. No nii, kodanikud on kodus tagasi. Teen teile väikse hooli, Maxima hooli. Meie üks kodupoodidest on siis Maxima ja seal oli 5 euroga sellised rannakotid. Mul meidab see alumine osa just eriti. Siis ma ostsime jäätis muidugi ja Mikule mingid uued tudupüksid. Ja siis ostsime Tommi jäätist ja Pooli jäätist. Siis mingisugust Maxima eri välja laset, mingi aasa jäätised mullinetsu maitselise glasuuriga. Siis muidugi klassikaline limpa mahlapulk 4 tükki ja mõned üksikud jäätsed veel. Põlem kogu seda kupatsu nüüd meie imeväiksesse sügav külma. Ausalt öeldes ma arvasin, meil on kodus palju palavam, aga tegelikult on siin täiesti okei temperatuur ja mina sain öösel väga hästi magada. Meil oli Voorel basseini majas oli tuba, mis oli ülihästi konditsioneeriga varustatud. See tähendab seda, et meil oli nagu päris jahe, isegi liiga jahe. Et pidin teki kõvasti ümber võtma, aga lihtsalt nii mõnus oli magada. Mul oli kõrvatropid ilmselgelt. Me ei lähe mitte kuskile ilma kõrvatroppideta, sest no see oleks lihtsalt väga suur viga. Et kui mind öösel üles ajada või kui ma ei saa magada või keegi kuskil karjub või läljab, siis uskuge mind. Mingi täiesti teine versioon, täiesti teine mina tuleb välja ja see ei ole üldse meeldiv. Nii et ma juba ennetsin seda ja võtsin kõrvatroppid kaasa. Ja magasin väga-väga hästi. Mina olen puhanud, Mikku ei ole üldse väga puhanud, sellepärast, et tema jõi nokot, kus on päris palju kofeiini. Ja kuna ta igapäevaselt kofeiini ei joo, siis ütleme nii, et tal ei tulnud väga und. Aga ta teab ise ka seda, et kui teab kofeiini, siis on palju pahandust ja seega eile juhtus. Igal juhul nüüd me natukene puhkame, siis me lähme kastame koerad üle, sest nad on õuest täiesti üle kuumenenud. Ja siis õhtupoole ma saan Liiviga kokku. Igal. Ei saa hakkama, noh. Mis juhtus siis nüüd? Ma ei tea, noh. Mõtetu grill. Pala on vastik. Reaalselt ma ostan see UFO grilli lihtsalt. Ma saa... Reaalselt lähen ostan. Ja ma lähen ka ostan. Reaalselt või? No, see nii ta on. Ebitama. Mina hakkan nüüd loomi kastma. Änni ma juba tõssin siia basseini ja kastsin üle. Aga ta põgenes minema nii, et ma võtan järgmise ofri. Järgmine ofer on Leenu. Leenu, tõi siia! Leenu! Tule siia! Leenu, tule siia! Emme võtab selle aja siin kinni. Ta tahab kõhu alt, ta ei taha selja peale. Mõnus! Nüüd tahad kõhu alla. Nüüd solvus. Sa pead minema... Nüüd siis ju solvusid või? Tšau! Sa pead minema teha. No nii, Leenu! Hoia ta siin kinni. Oota, hoia teda! Leenu, teeme kiire sulpsu. Kõhu alt. No, siis antid kõhu alt, ma teen pealt. No, löntsukene, kas nii hull on või? Leenu. Oi, oma. Ah, kui ta lõltsi meeldi. Mõnus, hopsti. Kas nüüd on hea olla, Leenu, või? Ah, mõnus.
Tuleme velotama ja... Crazy vacation here. No minu on igal juhul juuksed patsis, ma ei tea, millest sa räägid. Ja nüüd me läheme ihaste poole ja ilmselgelt me oleme smart bikeidega. Ja ilmselgelt olen ka ambassador, nii et ise maksan, ise toetan ise ennast, aga räigelt meeldivad smart bikeid. Ja me oleme tulnud kõige raskema leti juurde. Ma juba selle haarasin kaasa, millist jäätist võtta. Ja see on täiesti raske. Talvejäätis. Võtame suure jätsi. Ma tänast ei tea, mida ma tahan. Nii, mis jätsi sa võtsid Liivi näite rahvale? Hops! Hops, katse ära. Ülikava valisin, aga ma võtsin selle Nuumi maasik oma. See on nii hea. Ja no, ihastes ütleme nii, et need ratsusid ikkagi jagub. Nii et me sõit jätkub, me lähme vaatame. Me lähme nüüd rikast inimeste maju vaatama. Meil on väga suur probleem. Me tahame leida neid rikaste maju ja nagu mitte lihtsalt neid nagu ilusad maju, vaid nagu ilusaid maju. Aga Liivi enam ei mäleta, kus nad on. Nii et väike Google Maps. Ja ühesõnaga minu jaoks on see täiesti uus kant. Ma ei ole siin varm käinud. Aga kui sa oled ka see inimene, kes käib rikaste inimeste maju vaatamas kas või salaja, siis ole tervitatud ja võid siia märku enda endast. Sest minu asja on nagu äge käia ja vaadata, kuidas rikkad inimesed elavad ja siis mõelda, et mis ametit nad peavad ja mis nende sisse tulek on ja mis autoga nad sõidavad ja peitsi üks stalker mood, aga vahepeal võib. Ja me jõudsime rikaste rajooni ja me stalkime. Linna ratastega. Reaalselt. Mis see ikka nimelda, et täpselt paar ilukaadrit ka ikkagi siia teile. Väga mõnnarada on siin jaaste vahel. Nii ilus valgus on siin ja me tulime nüüd Mikuga hängima, sest ta on üksinda ja tal on igav. Siin on nii freaking ilus, siin on kõik korda tehtud ja see päike loojub nii kaunilt meil siin täna. Ja me jõudsime Lodjakotta ja siin on üks krabi, kes on tõesti põhane. Ja siin on vist üks pruun neiu. Nii et mega ilus on siin tõesti. Mega ilus. No nii, Miikael. Mida sa häbened nüüd? Oota, see peha ei... Mul on peha liiga suur. Vaata, kuidas seal küll ei lähe. Ja läheb. Alla pead viima, siis on raskem. Hops. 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 Näita neile. Need on kümnesed, need on lebod. Lebod, jah. Liivi hakkab ka trenni tegema. Näita rahvale. Kuule, kas siin on päris hea teha? Ma olen lihtsalt korda läsin. Näed, ja siis kui tahad juurde, siis tood siia jaale. Pead sarja käima ja siis teed. Korras kodanikud. Coordination, training effect. Improves the hip joints. Su kõik hästi meega või? Enjoying the new beach. Kodus on süüa küll. Kõik aeg varsti. Me oleme juba niigi kaua and. Ära seda ära ära. Nõkaga ei lähe. Aga me tegeleme. Aga kui ma tõmban siit. No nii, meie õhtu notse lõppeb. Miika sõidab selle autoga minema. Tõi mind siia, sest et tavaliselt ma jätan oma ratta kuskile siia, kus on need elektrirattad tokid. Ehk siis seal on see tok ja ma tavast panen siia poe juurde ratta ära ja siis võtan elektriratta. Nii et lähme nüüd koju. Kus üles kell on 10 ja mul on nii soe. Mul on täiesti nagu lühiksed riided. Nii et suvi ongi päriselt kohale jõudnud ja see teeb mega rõõmsaks. Ja Liiviga oli nii tore. Meil on alati nagu nii naljakas koos ja selline nagu hästi vaba olla. Hästi tore õhtupoolik oli. Ja nüüd ma ventan oma ustava ratsuga koju, kus üles suht random, aga mul on ülimugavad prüksid praegult jalas. Sain need H&M-ist ja neil on niimoodi, et neil on nagu retuusi osa on alle, siis peal on selline lühkari osa. Leenju, kas igatsesid meid? See nüüd tordid on meile. Maarjal on sünnipäev. Millega tegeleme? Vaatame rallit.
vaatame rallit. Mina sõin just pudru ära ja tegin endale jääkohvi. Natuke naudime ja siis hakkame juba Elva poole minema. Nii, mul on rannakott koos. Võtan käekotti ka ja let's go Elvasse. Okei, mul on vaja teada. Kas te olete Team Konsum või Team Maxima? Mina pärast hinnatõusu olen Team Maxima. Mina olen Team Konsum, sest seal on palju suurem valik. Aga Miika lihtsalt tõi meid praegu siia Elva Maxima juurde. Nii et ma pean sellega lihtsalt leppima. Ja vaatame, kas siin on neid asju, mida ma vajan. Aga Maxima üks suurime pluss on see, et siin ei ole vaja kaarti. Vaid sa saad appiga kasutada aitäh kaarti ja oma ostud skännida. Ja Coopis seda veel teha ei saa, nii et Maxima on selles suhtes ikkagi rohkem arenenud. Aga me tahame jäätsi kokteili materjali. Vaniljäts ja ploomimahla on meil vaja. What are those? Optima jäts. Nendega on niimoodi, et kui sa seda siit välja pigistad, siis käed, sun reaalselt nagu näpud külmuvad nii ära, et sa ei saa enam liigutada neid. Aga vähemalt on soodne hind. Miks ma alkoholeti juures olen? Jälle siin, ma ei tea, kuidas need sammud alati siia toovad. Let's go, baby! Panna sisse. Ja mul on vaja panna raha arvele ka. Ütlen teile ausalt, minu suhtumine Maximasse just paranes väga. Esiteks me saime sealt neid üheliitriseid Optima linija jätse on ja. Ja öelge, mis te tahate. Jäätise kokteilis väga ei saa maitsest aru, millise jätsiga on tegu. Ehk siis paned mahla peale. Paned mahla peale ja läheb minna. Ja teise asjana, mul oli vaja panna sularaha arvele ja Maximas oli LHV automaat. Seal sai panna reast raha arvele. Ma olen nagu väga impressed. Nii et nüüd ma olen koha jõudmas Miku vanemate juurde ja mina esimese asjana hüppan basseini pommi. Nii et seda ma ka teile kindlasti ka dokumenteerin. Ütlen teile, I came prepared. Umbes mingi viie erineva kotiga. Tere, Topi! Tere! Tšau! Ma hästi vaikselt õiatsin ka, aga tundub kedagi erinev. Pealaselt võtan praegu siin päikest on ja ujun basseinis ja teen nii-öelda asendustegevusi, et ma telos ei oleks. Ja ma just mõissin, et nagu need hetked siin ongi need, millest ma olen unistanud viimased aasta aega. Lihtsalt nii mõnus ja ma olen täiega tänulik, et selle aastane jaanipäev on olnud nagu veits puhkus. Et mitu vaba päeva saabki reaalselt puhata, nagu sõnades mõttes puhata. Nii et ma olen väga valmis juba uueks töönädalaks, kuigi täna on laupäev. Aga lihtsalt nii mõnus on olnud. Ja siin Elvas chillid on ka alati nii mõnus. Ja mul on kõik minu need sõõrikud siin ja madratsid, mis ma olen siit kokku ostnud. Nii et hüppan jälle kohe basseini, pommi ja lihtsalt naudin seda aega siin. Toppi! Jäätä! Kurri koer! Jäätä! Ta teebki sugust ajalt, et ei ole kurri. Jäätä! Viska talle, viska! Anna siia! Anna! Jäätä! Tobi! Vist ikka ei julge ülevalt. Tulime Femmiga Tõrvasse ujuma! Ja siin on nii mõnna ilm lihtsalt. Ja räigelt palju inimesi ka appi. Ja me oleme jõudnud omadega meride juurde. Mis siin toimub? Lauri ehitab, tuu vaata kirus. Mingi ilus. Teeme midagi kui seinas. See on huvitav õhtu oode meil siin. Jääkohv, ma vlogin. Jääkohv. Väike karamellis seppik. Maitse vä? Natuke veel. Midakas. Miikale muud lihtsalt. Nii, jääkohv on joodud. Ja kui te mõtlete, et me lähme nüüd Tartusse Mäkki, siis teil on täiesti õigus, sest me tõesti lähme Mäkki, sest meil on kõhud tühjad. Siin on üks väike vandersell. Väike pätu. Juki, mis asi see on? Kompassur. Mis sellega tehakse? Kompressor. Sa saad naelu lasta ja meeldib. Okei, tavai. Kompassur. See on nii raske. See on nii raske, jah. Siia, mul nii tuli kavale. Siia, voot siia.
Nii. Mul on nädala uus mullid on. Ma arvan, sa majad, siin on uus mullid. Siin on uus mullid või? Teine kaavasi välja. Teise kaavast välja? Pane uue mulla. Ah soo. Ma ütlen teile, kes seda lugu mäletavad, on OG lihtsalt. See on nii epik lihtsalt retro filmist. Saab tunda vabadust, mis mõistuse viib. See oli lihtsalt legendaarne lugu. Nii et kui sa mäletad seda, siis sa oled reaalne OG. Kõhud on täis söödud ja nüüd me läheme vaatame lõunaka palli, sest Lukas pole seda vist kunagi lähedalt näinud, nii et... Kas läheme tagasi? Läheme siia poole! Kuhu poole? Siia masina juba. Masina juba. Meil ikka aega, et meeldib lapsendada teiste inimeste lapsi, eriti kui nad on nii nunnud. Meil on hommikul proov tehtud, näe lihtsalt fantastiline välja, kõik oma punnidega, aga ma luban, et täna ma teen ennast natukenegi rohkem korda. Ma olen terve seda blogi olnud reaalne pomps. On aeg ennast ka korda teha natukene. Käisin pesus, ma muidu pesen oma juukseid ülepäeviti, aga see kord oli nii, et käisin neljapäevahommikul pesus ja siis nüüd järgmine kord oli pühapäevahommikul ja mu juuksed olid nagu nii rõvedad mustad, et ma ei kannatanud enam. Ja nüüd me sööme hommikusööki, siin on puder, siin on jääkohv nagu ikka, siin põhjas on need jääkuubikud, väike karameli siirub siin sees pool. Ja selles mõttes on kogus hästi väike, et me läheme piknikule, nii et me startime 10, läheme Maximast läbi. Siis võtame liivi peale ja siis lähemegi riste piknikule. Vaiba peade. Nii rõves nägu. Vaiba peade. Vaiba peade peab ära lähendama, jah? Jah, ei, ta ei taha seda. No nii, hommikusõik on söödud. Ma lubasin ennast natuke rohkem korda teha. Me lähme siis nimelt täna riste koguduse piknikule. Ja seal me teeme ka natukene ühistust, ehk siis... Mõtlesin, et oleks viisakas juuksid ära pesta ja natukenegi nii-öelda särtsu oma näkku juurde tuua, sest et viimased päevad ma olengi hästi minimaalselt kasutanud seda peitekreemi, pannud punnide peale ja see on ka olnud kõik. Aga kuna mul on mõned minutid praegult aega, et teiega rääkida, siis ma teeks väikse kokkuvõtte, mis vahepeal on toimunud, sest ma ei ole siia nii kaua postitanud tegelikult ja ma ütlen ausalt, et kui sa tahad olla rohkem kursis, siis minu Instagram on @hdamm ja asemel on 4 ja ma panen selle siia ekraanile. Sinna ma postitan tegelikult väga tihti, panen stoorisi, tavapostitusi ja nagu üldse annan sellest ülevaadet, millega ma tegelen. Ja minu TikTok on @heleliisdamm. Aga millega ma siis vahepeal tegelenud olen, et selle suve minu jaoks suurim projekt oli Simu ja Merka pulm, mis toimus siis 28. mai. Ja sellest mul nagu väga palju pilte ei ole, aga ma mõned üksikud panen siia, mis ma seal tegin. Et seal pulmas olin mina siis päevajuhi rollis, ehk siis kõigepealt laulatusel rääkisin tähtsa info ära, siis juhtisin päeva üleüldiselt, tegin mänge, jagasin auhindu, et selline nagu, noh, nagu pulma isade töö ikka on, et see oli minu jaoks pigem tööpäev, aga minu tööpäev lõppes kell 11, nii et siis ma sain ka hakata pulma nautima, et see oli minu jaoks hästi suur nagu selle suve saavutus, ma ütleks. Enne seda oli muidugi mitmeid kokkusaamisi ja koosolekuid ja planeerimist, aga kuidagi väga hästi sujus see kõik ja sorry, ma samal ajal natuke sätin ennast. Siis oli meil veel üks pulm, aga seal pulmas me ei pidanud mitte midagi tegema ja see oli isegi natukene nagu naljakas, et ei oskan väga olla niimoodi, et midagi ei tee. See oli siis Liisa ja Kaspari pulm, mis toimus Haanjamehe talus ja see oli hästi ilus, hästi armas, hästi siiras ja laulatus oli sellest nii ilus, et ma konkreetselt ulgusin. Ma nagu lihtsalt ulgusin, sest see oli nii ilus. Mul lihtsalt nii hea meel oma sõbrakest üle. Ühesõnaga, panen siia ka natukene neid pilte, mis seal tehtud sai. Hästi-hästi nunnu, kuigi terve päev pigem nagu sadas, aga jällegi nagu meie pulmas, siis tegelikult see üldse ei häirinud või nagu sellel ei pööratud üldse tähelepanu, et no vihm tähendab õnnistust on ju. No see oli ka siis juuke ööbimisega pulm, nagu merkasin mu omagi. Ja siis juuni alguses üleüldse oli meil rahvatantsu hooaja lõpupidu, mis tähendab seda, et seal on tavaliselt alati teemad,
ja seal seekord oli hipsterite teema. Nii et saime natukene olla hipsterid ja sain endal natuke rohelist juukse värvi pähe panna. Ärge küsige, kust ma sain. Mu emsil lihtsalt on sahtlis üks asjad olemas. Ja Mikule ma lasin natuke sinist juukse värvi, aga tal ei olnud kahjuks väga näha. Aga igal juhul saime olla siis koos hipid seal. Ja mis nüüd siis veel nagu suurematest asjadest tulemas on, ongi veel üks pulm. Minul on see suvi 3 pulma, Mikul oli 4 pulma. Miku käis siis enne Kaspar Liisa pulma üks päev. Enne seda käis ühes pulmas bändi tegemas ja tema oli seal nagu bändi juht või sihuke organiseerija ja mängis gitarri ka, nii et Mikul on ka väga tegus suvi olnud. Ja siis juuli lõpus on võimaluste festival 2022 ja sinna on juba regamine alanud, nii et kui sa tahad tulla meie koguduse laagrisse, siis ma panen siia videokirjeldusse selle linki ka, kus saab juba regada. Aga uuel nädalal on nii palju plaanis, et me lähme siis Kaspari Liisa koera hoidma. Kolime täitsa sisse nende juurde nädalaks ajaks. Nii et väga palju põnevat on ees ootamas. Mina olen vaikselt valmis saamas. Miku on juba oma kannatust kaotamas. Nii et ma tõmban veel kiirelt ripsmed üle, kuigi sellise uue ripsmeka saima PR pakist. Aga miski pärast, kui ma panen meie kinnitusspreid, siis ta hakkab siia alla ikkagi valguma natukene. Et pulmas mul oli see peal, ma panin meie kinnitusspreid, Urban Decayd. Ja see oli nagu terve päev täiesti laitmatu, isegi kui ma nutsin ja pühkisin silmi ja niimoodi, siis tegelikult see pidas vastu. Aga kui ma ei pane meie kinnitusspreid, siis see kuidagi ei püsi. Nii et ma praegu panen selle ja vaatame, kuidas me selle 30 graadise päeva üle elame. Et see ripsmekas tegelikult, see Sky High, on nagu väga, väga hea ripsmekas. Et seda ma olen korduvalt pannud proovile. Vau, wow, me oleme piknikule kohale jõudnud, me oleme esimesed siin. Klõpse kinni panna, saame. Nii et lähme ujuma, Leino. Tule, Leino. Lähme ujuma! Leenu! Elude elu lihtsalt, tule lähme ujuma! No nii, papsi kujuma. Oh, see on nii pehme põhi. Uh-huh. Jaa, sellepärast ongi nii mänus. Oppi kui minna lihtsalt. Tubli, Leenu! Mine tee tiiruke ka! Niigi tiiruke. Tubli, Leenu! Hästi! No nii rahvas, mu selja taga on Riste piknik, mille oli just ülistuse osa ära. Tegime laulud ära ja nüüd viime Leenu ujuma, sest et ta on täiesti ülekuumenend. Nii et viime ta kolmandat korda nüüd ujuma uuesti. Mis sa see? What the dog doing? What the dog doing? The dog is swimming. Tere tulemast tagasi. Ma unustasin vahepeal oma telefoni sinna, kus meil piknik toimus ja nüüd ma olen kodus. Mul on siin üks katkine puhur, millel on üks jupp puudu ja ma ei tea, kus see on, kuigi ma enda arust panin kõik jupid kokku. Ja ma jõutin ühest tuulutada, sest mul on lihtsalt nii palav. Ja meil ei ole endiselt õhksoojuspumpa, kuigi nüüd esmaspäeval peab tulema üks vend, kes on lubanud tulla mitu nädalat. Ja lubas siia paigaldada meil õhksoojuspumpa, et me suudaks siin ka elada, sest terve järgmine nädal tuleb vähemalt 30 graadi, mis on väga reits. Nagu näete, ma olen meigi kõik maha võtnud, ilusti kõik punnid on nähtaval, aga mul on rääst nii suva, sest ma olen teile ennast näidanud siin juba 5 aastat, täpselt nii nagu ma olen. Ja nagu te kuulete, siis taustal käib ka muruniiduk. Ma loodan, et te ikkagi kuulete mind. Aga ma näitan teile, mis ma praegu teen. Ma lakin praegu küüsi. Siin on mul küüned peidus, kohe saavad valmis. Siin on mu küünelakid ja niimoodi ma ise endale teengi manikküüri kas iganädalaselt või ülenädala. Ja just said valmis, nii et sellised heleroosad. Üks mu lemmikud stiile, mida teha küntele. Nii et nüüd on küüned ka korras uueks nädalaks. Ja siin siis samamoodi selline nunnu heleroosa. Ja samal ajal mul tahkuvad veel ka pulmaküünlad köögis, nii et ma näitan teile kohe neid ka. Mis ma siis kõigepealt tegin oli see, et panin tahid siia põhja ära. Siis panin tahid siia niimoodi hoidatesse, et nad hoiaksid ilusti oma nii-öelda kuju või kohta ja siin mul siis nüüd sulab sojavaha. Lisasin just juurde siia põhja natuke sojavaha, nii et kui see sulab ära, siis need lähevad kuskil 900 milli läheb ühe sisse. Praegu ma teen siis 20 korraga, sest tuli järsku korraga 2 tellimust. Ja kui see on siin ära sulanud ja ära jahtunud 60 graadi peale, siis ma valan need ilusti siin täis. Aga kuna ma tegelikult tahaks selle vlogi otsad kokku tõmmata, sest täna on meil päris palju veel teha ja ma ei ole kindel, et mul on meeles vlogida. Esiteks me peame kõik oma asjad kokku pakkima, me lähme kolime Kaspari Liisa juurde, lähme Sofit hoidma nädalaks ajaks.
Sofi on üks parajalt hull koer, nii et temaga meil hästi palju tegemist. Ja siis mul on nüüd tulemas on ju full töönädal või noh, nii-öelda terve see töölaine tuleb nüüd uuesti peale. Mul on koolitused, mul on tööpäevad, et selline hästi tihe andmine tuleb, aga samas nagu tahtsin rääkida natuke sellest ka, et see puhkus oli nagu nii vajalik, et ilma selle, et kui inimene ei puhka, siis ta reaalselt läheb nagu hulluks. Või nagu, et sa saadki mingi närvivabust lõpuks või ma ei tea terviserikke, et tegelikult mõnikord inimest küsib mu käest ka, et nagu mitte üldse nagu ennast proovida ülistada, vaid ma lihtsalt nagu räägin nii nagu asjad on. Et inimesed tõesti vahepeal küsivad, et kuidas sa jaksad kõike ja ma ei tea, täiskohaga töö ja ettevõtlus ja ma ei tea, juhid kuskil pulm on ja. Aga asja on selles, et esiteks ma olen ise sellise elu endale valinud. Mul meeldib olla toimekas ja asjalik ja ma olen kuidagi aru saanud, et siin elus lihtsalt on nii, et mõned inimesed nagu jaksavad rohkem enda peale võtta asju ja mõned ei jaksa ja see on täiesti okei. Aga teine asi, mis ma tahtsin teile öelda, et palun lõpetame selle üle töötamise ülistamise või nagu vau, et sa see nädal vahet see puhkand, kes tegid mingi, ma ei tea, 20 tundi järjest tööd, mingi vau, midagi imetlen siin nagu ei, sest see ei ole okei ja sellist asja nagu kui sa teed seda mõnikord harva, siis see on okei, aga kui see on pidev ja nagu sa arvad, et see on normaalne, siis see ei ole normaalne, et palun puhake ja palun leidke neid hingetõmbe hetki, sellepärast, et kui te ei leia, siis elu lihtsalt ise võtab teid rajalt maha ja no jäädegi haigeks või mis iganes on ja et see on sõike sundviisin on, aga samas nagu reaalselt võtkegi ise puhkust, pange endale kalendrisse kirja, et võt siin ma puhkan või sellel päeval ma puhkan näiteks, et see jaanipäeva puhkus, mis siin oli lihtsalt ideaalne, ma nii unistasin ja igatsesin seda, et ma paningi selles mõttes suht hullu, mai ja juuni oli mul täiesti kreisi ja nüüd siis nii-öelda juuni lõpp on selline rahulikum ja juuli lõpus on mul üldse puhkus, et siis 3 nädalat veel käin tööl, siis on 2 nädalat puhkust ja siis läheb töö edasi, et see töö ja puhkus nagu peab olema tasakaalus. Sorry, see muru niiduk lihtsalt, mis seal möllab. Oota. Ühesõnaga, mu loomoraal on see, et palun leidke hetki puhkamiseks ja palun nagu lõpetame ära selle, et mingi vau ja nii äge on nagu iga päev teha tööd ja üldse mitte puhata ja üldse mitte normaalselt magada, nagu palun ei, see ei ole normaalne. Ehk siis selleks, et sul oleks hea olla, et sa oleksid terve, et sul oleksid suhted perekonnas ja sõpradega korras, siis palun leidke need hetki, et puhata ja mitte ennast üle töötada. Võt. Aga ma siin kohal lõpetan. Aitäh, et sa vaatsid seda vlogi. Ma loodan, et sulle meeldis. Ma pean nentima, et YouTube on nagu vaikselt otsi kokku tõmbamas või natuke ära kõngemas ja TikTok on üle võtmas, aga ma ikkagi proovin siia ka jõuda. Nii et aitäh, et sa vaatsid ja kui sulle meeldis, pane like, jätta mulle väike kommentaar ja tule jälgi mind ka Instas ja TikTokis. Nii et näeme juba varsti. Tšau!